Buenos días, hoy iniciamos con el podcast que toma el tema de la neurosis y los mecanismos de defensa o mecanismos neuróticos. Hay unos que, a diferencia del psicoanálisis, toman otros nombres y otras perspectivas, por ejemplo, la incongruencia, la negación, el autoconcepto distorsionado, la disonancia cognitiva o la falta de autenticidad. Ya desde la parte de la Gestalt también tenemos lo que es la introyección, la confluencia, la proyección en el campo, la incompletitud o el autosabotaje. Soy Pablo García y hoy les vamos a hablar sobre los mecanismos de defensa en la neurosis. Un saludo muy cordial. Les habla Camilo Mendoza. Lo vamos a explicar también a través de una película. La película se llama Annie Hall, grabada en Estados Unidos en el año 1977 bajo la dirección de Woody Allen. You know, lately the strangest things have been going through my mind because I turned 40 and I guess I'm going through a life crisis or something. I don't know. And I'm not worried about aging. I'm not one of those characters, you know. Although I'm balding slightly on top. That's about the worst you can say about me. I think I'm going to get better as I get older. You know, I think I'm going to be the balding virile type, you know, as opposed to, say, the distinguished gray, for instance, you know. Unless I'm neither of those two. Unless I'm one of those guys with saliva dribbling out of his mouth who wanders into a cafeteria with a shopping bag screaming about socialism. Annie and I broke up, and I still can't get my mind around that. La primera escena que vemos de la película, vemos una de las manifestaciones de la neurosis, que es la incompletud. Se niega a aceptar la separación entre él y Annie. Esta crisis que está viviendo el personaje está impulsada por este mecanismo de la incompletud y además tiene dos manifestaciones más. Entonces, subyugar a Annie y poder controlarla va respondiendo a ese mecanismo de la incompletud. Abby es un hombre totalmente insatisfecho con él mismo y con el entorno, ya que siente amenazada su estabilidad emocional, estabilidad sentimental. Y de los fracasos anteriores se puede reflejar cómo estos miedos se van somatizando y se van agudizando debido al miedo a la soledad. He's been depressed. All of a sudden he can't do anything. Why are you depressed, Harvey? Tell Dr. Flicker. It's something he read. Something you read, huh? The universe is expanding. The universe is expanding? Well, the universe is everything, and if it's expanding, someday it will break apart, and that will be the end of everything. What is that your business? You know, I have a hyperactive imagination. My mind tends to jump around a little, and I have some trouble between fantasy and reality. My father ran the bumper car concession. There he is, and there I am. I used to get my aggression out through those cars all the time. I must say, I always thought my schoolmates were idiots. Melvin Greenglass, you know, his fat little face, and Henrietta Farrell, just Miss Perfect all the time, and Ivan Ackerman, always the wrong answer, always. 7 3 is 9. Even then, I knew they were just jerks. In 1942, I had already discovered women. Ashamed of yourself. Why? I was just expressing a healthy sexual curiosity. 6-year-old boys don't have girls on their minds. I did. For God's sake, Albie, even Freud speaks of a latency period. Well, I never had a latency period. I can't help it. You always only saw the worst in people. You never could get along with anyone in school. You were always out of step with the world. Even when you got famous, you still distrusted the world. En el segundo videoclip, algunos aspectos de la infancia del personaje y podemos encontrar, bueno, él destaca su gran imaginación, que es una forma de escapar también a la realidad, pero sobre todo la parte de la introyección. La introyección es cuando una persona adopta críticas de la norma, valores o creencias externas y las hace a sí mismo, lo que lo lleva a desconectarse de una experiencia auténtica. Y también encontramos del autosabotaje. Como podemos ver, él utiliza estas situaciones externas como para dejar de hacer tareas, en el tema del estudio, todo lo que está a su alrededor está mal, entonces él muestra como cierto desagrado, no solamente por las cosas que hace, sino por las personas que le rodean. Y eso se evidencia mucho más adelante en sus tipos de relaciones con personas. Bueno, además, vemos otra manifestación de la neurosis y es la negación de la experiencia. Es decir, Albie reniega de algunas partes vividas en su infancia. No tiene relación con ellas, con esas partes que él las ve como malas. Y cuando tiene esos recuerdos se pone pesimista,
se pone cruel con él mismo y con los demás, lo que podríamos llamar como sombras en el humanismo, y él trata de negarlas, trata de eliminarlas, por lo tanto aflora mucho más sufrimiento en su vida. Distinctly heard it. He muttered under his breath, Jew. No, I'm not. We were walking off the tennis court, and, you know, he was there, and me and his wife, and he looked at her, and then they both looked at me, and under his breath he said, Jew. Alvy, you're a total paranoid. What, how am I a what? I pick up on those kind of things. So what you do, come by way of the Panama Canal? I'm in a bad mood, okay? Bad mood? I'm standing with the cast of The Godfather. You're gonna have to learn to deal with it. I'm dealing with two guys named Cheech. Okay, please, I have a headache, all right? Hey, you are in a bad mood. You must be getting your period. I'm not getting my period. Jesus, every time anything out of the ordinary happens, you think that I'm getting my period. Little ladder. I think one of them may have missed it. Has the picture started yet? It started 2 minutes ago. That's it. Forget it. I can't go in. 2 minutes, No, Alvy. I'm sorry. I can't do it. We've blown it already. I can't go in the middle. In the middle? Where only miss the titles. They're in Swedish. You want to get coffee for 2 hours or something? 2 hours? No. I'm going in. I'm So going go ahead. in. Goodbye. Well, En esta película vemos manifestado el egotismo, entendido como un engrandecimiento narcisista del yo. Este personaje está en una defensa constante del yo en detrimento de los demás, especialmente de Annie. Y vemos cómo en esta escena hay claros momentos de este mecanismo. Él es el que más habla, le gusta controlarla, lo más importante es lo de él, lo más valioso es lo de él. Y hay como un hecho que es repetitivo en las escenas donde se muestra este mecanismo, y es que él quiere satisfacer las necesidades sexuales, eróticas, sin pensar tanto en ella, sino pensar en él como unas necesidades biológicas. I'm sorry. I can't go through with this because I can't get it off my mind, Allison. It's obsessing me. Oh, I'm getting tired of it. I need your attention. You're using this conspiracy theory as an excuse to avoid sex with me. Oh, my God. She's right. Stop acting happy. No, it'd be great. It'd be great because all those PhDs are in there, you know, like discussing modes of alienation, and we'll be in here quietly humping. Alvy, don't. You're using sex to express hostility. Why do you always reduce my animal urges to psychoanalytic categories? He said, as he removed her brassiere. Alvy, there are people out there from the New Yorker magazine. En conclusión, podemos entender o comprender el egotismo en este personaje como todo lo que amenace sus seguridades y sus necesidades, lo hacen ser una persona irascible. En los siguientes clips lo que vamos a observar es un poco sobre la historia del personaje y su relación familiar. Vamos a ver cómo la disonancia cognitiva se va a manifestar, teniendo en cuenta que la neurosis puede involucrar conflictos internos y una sensación de desequilibrio en la persona. Y esto le puede llegar a afectar no solamente su comportamiento. Entonces la disonancia lo que le va a permitir es bajar ese nivel de estrés y ansiedad. I had some very good memories there. What kind of good memories, Max? Your mother and father fighting all the time. Yeah, and always over the most ridiculous things. You fired the cleaning woman? She was stealing. But she's colored. So the colored have enough trouble. she was going through my They're pocketbook. persecuted enough. Who's persecuting? She stole. All right, so we can afford it. How can we afford it? On your pay? What if she steals more? She's a colored woman from Harlem. She has no money. She's got a right to steal from us. After all, who is she going to steal from if not us? You're both crazy. I can't hear you, Max. Leo. Look, there's that over there. That's Joey Nichols. He was my father's friend. He was always bothering me when I was a kid. I've sense. What an asshole. The one who killed me the most was my mother's sister, Tessie. I was always the sister with good common sense, but Tessie was always the one with personality. Aquí vemos en esta disonancia cognitiva cómo Alvy no tiene armonía entre sus creencias y sus actitudes. Y no solamente porque en él siempre hay una voz interna que está juzgando la realidad, lo que ve, sino porque además de juzgarla, no se transita de manera adecuada, de manera asertiva. Porque en el fondo el problema no es que él mentalmente critique y juzgue una realidad que no le gusta, sino que no tiene como la inteligencia emocional de poder expresarla, o cuando intentó expresarla fue hiriente. Además, vemos que muchas cosas por las cuales él observa, ve y escucha, pero frente a esa realidad se comporta de otra manera. I don't know, I got very dizzy.
I feel dizzy, Max. Sit down. Yes. Why don't you just try to get a little of this down? Is it just plain chicken? Well, No, I can't eat this. I'm nauseous. There's nothing wrong with you, actually, so far as I can tell. I mean, you have no fever, no symptoms of anything serious? Yes, You haven't been eating pork or shellfish? excuse me. I said I'm sorry, nauseous. Doctor. Alvy, that was the show. They said everything is fine. They found a replacement, so they're going to tape without you. Oh, Jesus, now I don't get to do the TV show? Listen, Doctor. Right. I was just saying, I can't find any reason for this. Nothing at all? Como acabamos de ver, incluso nuestro personaje llega a sentirse enfermo, él somatiza las situaciones que le está pasando porque ya no puede controlar ese tema de ansiedad y estrés, sus mecanismos ya digamos que estarían colapsando y él comienza a somatizar enfermándose. Incluso volvemos a ver el tema del autosabotaje porque él necesita presentar, ¿cierto?, un premio, pero llegando al punto de no lograr manejar esa ansiedad y ese estrés, llega a somatizarlo y se enferma, teniendo que desistir de la idea de presentar ese premio. A continuación, pues vamos a ver los videoclips para ya finalizar nuestro podcast. I have to face facts. I adore Alvy, but our relationship doesn't seem to work anymore. I'll have the usual trouble with Annie in bed tonight. What do I need this? If only I had the nerve to break up, but it would really hurt him. If only I didn't feel guilty asking Annie to move out. It'd probably wreck her. But I should be honest. Alvy, let's face it. You know, I don't think our relationship is working. I know. A relationship, I think, is like a shark. You know, it has to constantly move forward or it dies. And I think what we got on our hands is a dead shark. I miss Annie. I made a terrible mistake. She's living in Los Angeles with Tony Lacey. Oh, yeah? Well, if she is, then the hell with her. If she likes that lifestyle, let her live there. He's a jerk, for one thing. You graduated Harvard? Yeah, listen, Harvard makes mistakes, too, you know. Kissinger taught there. Don't tell me you're jealous. Listen, I want you to come back here. Well, then I'm going to come out there and get you. What? You're not going to come back to New York? What's so great about New York? I mean, it's a dying city. You read Death in Venice. Hey, you didn't read Death in Venice till I bought it for you. That's right. You only gave me books with the word death in the title. That's right, because it's an important issue. Alvy, you're incapable of enjoying life. You know that? I mean, you're like New York City. You're just this person. You're like this island unto yourself. I can't enjoy anything unless everybody is. If one guy is starving someplace, that's, I puts a crimp in my evening. Let's just forget it, Alvy, okay? Let's just forget the conversation. Awards. They do nothing but give out awards. I can't believe it. Greatest fascist dictator, Adolf Hitler. De pronto sumar algo más y es dos situaciones que él recrea, ¿cierto? El choque. Hay unas situaciones que siempre se repiten y las mismas personas identifican. De pronto el manejo de la frustración y la rabia en el momento en el que se retiran de la conversación. Él comienza a chocar con los carros y él en la película en el comienzo él mencionaba que era una forma de él manejar su frustración y su rabia. You're like New York. You're an island. Okay, if that's all that we've been through together means to you, I guess it's better if we just said goodbye, once and for all. You know what's funny? After all the serious talks and passionate moments, that it ends here, in a health food restaurant on Sunset Boulevard. Goodbye, Sally. Wait. I'm gonna go with you. I love you. What do you want? It was my first play. You know you're always trying to get things to come out perfect in art because it's real difficult in life. Interestingly, however, I did run into Annie again. After that, it got pretty late and we both had to go, but it was great seeing Annie again. I realized what a terrific person she was. En la última parte de esta película, que puede ser a nivel de conclusión, vemos cómo Alvy, después de haber pasado todo un proceso de sufrimiento al no aceptar todas las partes que lo componen en su psique y en toda su vida, comienza a reflexionar todo lo que ha perdido, todo lo que no ha querido soltar y comienza no solamente a reconciliarse consigo mismo, sino con su entorno, hablando de manera particular de Annie. Otro dato muy curioso es cómo al final él recrea su primer libro y su primera película, según el protagonista, cómo le hubiera gustado que terminaran las cosas de una forma distinta.
¿cierto? Él sigue ahí con su disonancia cognitiva, pero él ha aceptado ciertas situaciones que le generaban estos mecanismos de defensa y él ha conciliado con algunos de ellos. Hay un detalle en esta última parte de la película y es que cuando se ve con Annie, la forma final de su trato amable, considero que la trató como hubiese sido lo más correcto y lo más sano durante toda la relación. Bueno, les queremos agradecer por la atención prestada, sin antes recomendarles verse la película Annie Hall. Es también una forma de vernos en nuestra infancia y de ver la importancia de vivir reconciliados con nuestro pasado, porque en general no tenemos partes malas. Todo lo vivido, aunque nos genere sufrimiento, algo nos enseña en la vida. Gracias por la atención prestada.